Igo tochaka korwa ase ekaunti ya Nyamira ase bono omogabana o Nyamira Amos Nyaribo nere anyarire kagwancherwa nekiombe keria ki'obochori amo ne chimbibe IEBC gochia koria ekero ki'obogabana ase ekaunti eyio goetera ase ekiama keria kia United Progressive Alliance ekero ancheretwe abwo rituko rigoro tiga toraigwe ng'aki Nyaribo anyarete kagokwana ekero anyarete kagwancherwa. Mbuya mono ase amarieta aya nkorokwa Amos Nyaribo, egavana ya Nyamira County. Rero iga tarehe saba buna yabangetwe, twabere cleared na IEBC gotenena obogavana na deputy governor. Amange akwanire usiku abwo ntamaeti ase arwete, lakini baria aboba Nabo bagotaarera amang'ana, bagotaara rituko, gavana what what, inche ndao nacha ritang'ani, tinacha ekiagera ntaresa aba naetwe, ekero naeta round Sunday nase eng'encho yarenge eholiday, nario abanto abange batari egasi, abalimu, abairi korwa Nairobi, igo nabo twabangire tokore. Tokore parade on Sunday, rero tari ritang'ani koba cleared, nabere cleared before nonye nkorwa 207, ekero natenete obochumbe, certificate ti nimbwate, clearance yonsi konyora nakorire, nabo okorigereria ebinto biria chitariki nakiriete.